Aji laga video te moi mushroom toh kinika deep fry kuri kena khai etu dikhai dibo. Etu mushroom toh aro bi bloom hua nai. Ajikali season ase mushroom kha laga. Hoile bi apni etu kha laga mushroom ase koina sure nathaka tok toh nakhai bhal ase. Etu mushroom toh sabi scale para bi lamba ase. Bhal para dhulai lobo. Bhal para mati toh olai kena dhula piche te moikhan piece piece kuri dibo. Bosti te toh kitaba toh mangso khan napa time te mushroom khan nishina ingredients sob dhali kena fry kuri kena kha toh mangso para bi bishi taste wala ase. Jodi apni etu mushroom toh kha laga jat ase koi kena najana tak toh nakhai bhal ase, kile koile mushroom toh bishi harmful ase. Aro etu mushroom banabole moikhan garlic aro naga losin laga pata khan toh bishi dhalibo lage. Kile koile yate mushroom te infection khan hobole thaka khan bi kati di, etu para losin khan nishina toh bishi use kuribo lage. Yate moi mustard oil loishe. Yate ingredients toh ase garlic, ginger, naga losin, nimok dhali kena moikhan first te etu ingredients khan toh fry kuri dibo. Moi yate haldi bi dhali ase, kile koile haldi bi moikhan laga health karne bishi helpful ase. Moikhan ingredients toh sob bhal para fry kura piche te mushroom toh dhali kena fry kuribo. Aro etu mushroom toh crunchy hoi kena deep fry kuribole karne 40 to 45 minutes nishina lage. Aro moi gas te low flame te fry kuri ase. Now it's ready to serve. Yate ase ingredients khan. Thank you for watching.